kord oli tulnud Porto Franco kohtuotsus, kui Tallinna oppositsioon alustas linnapea Mihhail Kõlvarti umbusaldamist. Kohtuotsus pole aga veel jõustunud ja Keskerakond plaanib selle riigi kohtus vaidlustada. Nõmme lapsed nuputasid, kuidas nutivabalt vaba aega sisustada. Selle kohasele konkursile tuli mitu nutikat ideed, nende hulgas näiteks ka piltorienteerumine. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Alustame teemaga, mis eile ja tänagi on kütnud kirgi. Tallinna volikogu liikmed andsid sisse Tallinna linnapea Mihhail Kõlvarti umbusalduse. Keskerakond kavatseb aga Porto Franco ringkonnakohtu otsuse edasi kaevata. Kohe pärast seda, kui tuli ringkonnakohtus Porto Franco kaasuse otsus, andis Tallinna volikogu oppositsioon sisse umbusaldusavalduse Mihhail Kõlvartile. Kui see läbi läheb, moodustavad uue koalitsiooni Reformierakond, sotsiaaldemokraadid, Isamaa ja Eesti 200 ning pole välistatud, et uue võimuliiduga liitub ka EKRE. Diametraalselt erinevad ideoloogiad, eesmärgid ja plaanid, mida soovitakse realiseerida. Seega mulle tundub, et isegi kui seda plaani oleks võimalik realiseerida, see peaks tähendama, et esiteks selline koalitsioon ei ole jätkusuutlik ja selle koalitsiooni toimimise ajal ei ole tegelikult võimalik midagi konstruktiivset ja sisuliselt linna jaoks teha. Umbusaldamiseks on vaja 40 poolthäält. See tuleb napilt kokku üksnes, kui umbusaldust toetavad ka sotsiaaldemokraadid. Sotsiaaldemokraatide jaoks on olukord kindlasti on keeruline ja arvamusi on erinevaid. On palju neid, kelle jaoks tõesti see Porto Franco kohtuotsus, mis nüüd ringkonna kohus tegi. Ja need kohtudokumentid on väga häiriv lugemine. Täiesti tõsi, et kohtuotsus veel jõustunud ei ole. Ja seda aspekti sotsiaaldemokraadid kindlasti oma aruteludes ka käsitlevad. Kui paljud umbusaldust toetavad, see selgub järgmisel nädalal teisipäeval volikogu hääletusel. Eesti avatud noortekeskuste ühendus ja Nõmme linnaosa korraldasid vanuses 7-12 eluaastat konkurssi leidmaks mõtteid, kuidas sisustada nutivaba aega, mida teadupärast jääb aina vähemaks. Välja valiti 4 ideed, mida nüüd järjest ka ellu viiakse. Marko ja Eron on 2 Nõmme koolipoissi, kes võtsid kinni kutsest osaleda projektikonkursil nutivaba aja sisustamiseks. Poisid tulid välja mõttega luua piltorienteerumine ning nüüd on selleks vajalikud lehed Nõmme raamatukogus olemas. Sa lähed raamatukokku ja siis sa küsid kaarti ja pildilehte. Piltidega leht ongi see, et kui sa teed seda rada, siis siin on rajaval punktid. Ja iga punkti juures sa pead siis peatuma ja vaatama, mis on sinu ümbruses. Ja siis kui sa leiad näiteks, et see on täpselt sama, kus sa praegu tuled, siis sa paned selle tähe või numbri, mis on vastavalt pildi all. Me käisime Markoga siis eile vist, käisime selle raja läbi ja kõik oli korras. Ja kui palju aega umbes selle raja läbimine võtab? Umbes tund aega läbi aega. Nii et siis see tähendab, et tund aega on täiesti nutivaba. Ja tund aega ja umbes 3 kilomeetrit. Lisaks piltorienteerumisele on veel 3 ideed, mis noorte algatusena Nõmmel ellu viiakse. Korda tehakse mõned Nõmme mänguväljakud, aprilli alguses istutatakse ühiselt puid lootuse puiestikus ning käima lükvatakse ka üks kiirarvutamise võistlus. Kui siin Nõmmel uksest välja astuda ja ringi vaadata, siis sellest ajendatult oli ka väga suur hulp ideid nii linnaruumi sekkumisega kui ka üldse oma vaba aja veetmisega siin õues värskes õhus. Et ma arvan, et Nõmme kui keskkond toetab neid ideid. Selge on aga see, et nutiseadmed meie elust ei kao ning digimaailmas on ka siiski ühtes kasulikku, mida ära keelata ei tasu. Küll aga vähemalt lastel ja noortel võiks nutiseadmete kasutamist hoida mõistlikkuse piirides. Nii nagu nutitelefon on, see on kerge dopamiini laks, mida noored hea meelega võtavad. Aga asendustegevused on hea asi, mida pakkuda. Meil on siukene mudel või kokkulepe, et kõik Tallinna noortekeskused toimivad 3. koha teooria järgi. Et me üritame tekitada sellise keskkonna, kus noorel on hea olla, kus ta hea meelega valib endale mingisuguseid muid tegevusi. Aga mõnikord ta tahabki lihtsalt oma telefonis rääkida sõprade. Ja see on ka okei. Kui kaua aega veedate nutiseadmetega? No ütleme kuskil selline tund aega, 2 tundi umbes, et nagu ikka natuke palju. Et muidu olekski siis äge, et kui oleks mõhepea mingid mängud ka, mida saab teha.
Täna avati Unibet Areenal Kristjan Palusalu nimeline Tallinna avatud maadlusturniir. See on suurima maadlejate arvuga turniir, ehk kohale tuli 2700 maadlejat. Homme läheb seda tervitama ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Aga räägime nüüd ujumisest. Olümpiastandarditele vastava ujula rajamisest Lasnamäele on räägitud juba üle 10 aasta. Kalles hiljuti lükkus plaan tõusnud ehitushindade tõttu edasi. Nüüd on aga Tallinn jõudnud erasektoriga kokkuleppele ning kui kõik hästi läheb, saab suur ujula valmis juba mõne aasta pärast. Lasnamäele olümpiamõõtmetes ujula ehitamiseks sõlmib Tallinn lepingu osa ühinguga Tondiraba ujula, mis kainsana linnale selleks pakkumise tegi. Hanke leping näeb ette, et ujula peaks valmima 34 kuu jooksul, ehk siis hiljemalt 2027. Aasta esimeses pooles on Tallinnas olümpiastandarditele vastav ujula, kus on vähemalt kaks basseini, üks 50 meetri ja teine 25 meetri pikkune. Täna veel on meie tippujujatel vaid üks koht Eestis, Kalev Spa, kus saab treenida ka 50 meetrises basseinis. Kuna praegu on kõik basseinid väga ülekoormatud nii tavaküliste poolt kui ka sportlaste poolt ja vahest tekib nii, et peavad sportlased ja tavakülalised ühel rajal ujuma. Et see uus bassein annaks suuremad võimalused olümpiaujujad kasvatada, sest kui on hea olemas head tingimused, kus treenida, siis võivad tulla ka head sportlased. Uus tippujujate mekka ehitatakse Tondiraba jäähalli vahetus lähedusse aadressile Kuukivi 3 ja 5. Ujule suurim 50 meetrine bassein tuleb vähemalt 10 rajaga ning selle ümber ehitatakse ka vähemalt 400 istekohaga tribüünid. Kogu kompleksi maksumuseks on hinnatud ligikaudu 60 miljonit eurot ning sellest kolmandiku maksab Tallinn. Seal ei ole mitte ainuüksi see 50 meetrine bassein, seal on ka väiksemad basseinid, eks sinna tulevad nii nagu igal sellisel keskusel tänapäeval juurde ka mõned mullivannid. Erinevad spordisaalid, loomulikult ka spordihostel, et see peaks olema selline spordikompleks, mis võimaldaks linnakodanikul mõnusalt aega veeta, aga mis vastaks ka nendele tingimustele, et seal oleks võimalik läbi viia näiteks treeninglaagreid ja võistlusi. Ujula kompleksi hakkab opereerima erasektor. Kogu elu vältel tuleb ette erinevaid kriise ning nendeks peavad valmis olema ka eakad inimesed. Tallinna pensionäride ühenduse seminaril Turvalisus on meie ühine mure. Arutleti, kuidas saavad eakad ise, aga ka linnaosa ja riik üksteist toetada üksikisiku sotsiaalse ja ka füüsilise turvalisuse tagamisel. Tänases ühiskonnas on nii füüsiline kui ka sotsiaalne turvatunne olulised märksõnad mis tahes vanuses inimestele. Aga kindlasti jaakamatele. Seeniorid ei tunneta niivõrd globaalseid ohte, vaid oma igapäeva elu sotsiaalset turvalisust puudutavaid muresid, tõdeti Tallinna pensionärid ühenduse seminaril Turvalisus on meie ühine mure. Vaid turvalisustunde sisse läheb samuti ka pensionäride pensionid ja ühistransport, hinnatõusud. Kõik see on pensionäridel väga olulised probleemid. Maksud ja nende tõus ja kuidas pensionärid saavad sellega hakkama, ühistransport, mida kavatsetakse ringi teha ja nii edasi. Praegu käib ka see hoolekandereform, eks ole väga palju muudatusi viimasel ajal väga lühikese aja jooksul ja pensionär peab kõigi nendega mingil moel harjuma. Kohalik omavalitsus Tallinnas linnaosavalitsuste näol saab omalt poolt eakate füüsilist turvatunnet süvendada sobivat linnaruumi kujundades. Selle osas, kuidas elukeskkonda paremaks muuta, annavad sisendi oma kodukandis tihti peale just eakad. Minu töös on mulle väga palju abiks just nimelt meie eakad, kes, ma võin öelda, iga päev kas kirjutavad või helistavad ja juhivad tähelepanu kitsaskohtadele, kas mõni piirkond on ohtlik või on kuskil jäetud liiga palju rämpsu maha, aga nemad on kui linnaosa silmad ja kõrvad. Taoline infopäev tagab selle, et eakad ei jääks oma turvalisust puudutavate hirmude ja küsimustega üksi. Täna tähistab Tallinna Kadaka põhikool oma 40. juubelit. 4 aastakümne pikkus teekonda Tallinnas hariduse, innovatsiooni ja kogukonna südames. Eri internetkoolina alustanud Kadaka põhikool on 4 aastakümne jooksul saanud rohkemaks kui lihtsalt õppeasutus. Ta on kogukonna kohtumispaik ja ühtlasi teenäitaja kõigile Eesti eriliste lastega koolidele. Juubeli pidustustele vaatamata tunneb kooli direktor muret tuleviku osas.
intellektipuudega laste arv kasvab iga aastaga ja see on kurb. Kuna laste seis on väga keeruline, raske, siis see koormus langeb meie personali peale. Kadaka põhikool on üks kompetentsikeskus Tallinna linna jaoks. Kool annab suurepärast eeskuju, kuidas HEV lastega toime tullakse. Kui 10 aastat tagasi õppis koolis 120 õpilast, siis nüüd on neid juba 256 ja see arv kasvab iga aastaga. Kadaka põhikoolis ei ole ka tavapärast standardset klassiruumi ja ühes klassis on ühe õpetaja asemel hoopis 3. Mulle meeldib töötada selliste lastega. Sellepärast sellised lapsed ja inimesed on ka väga olulised meie keskkonnas. Iga päev on küll südamlik ja iga päev midagi pisikestega juhtub küll, mis jääb mälestuseks. Siin õpivad erilised lapsed ja õpetavad missioonitundega õpetajad. See, mida nad teevad siin, see on lause ime. Laupäeval avatakse teatri ja muusikamuuseumi ühenenud maja koos näitusega Pöörased lood teatrist ja muusikast. Esmakordselt pääseb ka ruumidesse, mis varem olid avalikusele suletud ning näitusel saab näha nii mõndagi huvitavat Eesti teatri ja muusikaajaloost. Eesti juurtega maailmakuulsa koloratuursoprani Militsa Korjuse esinemiskleit jõudis teatri ja muusikamuuseumisse laulja Anna tütre kaudu. Nüüd on Korjuse kleit üleval muuseumi 100. sünnipäevale pühendatud näitusel. Ta kandis seda 44. aastal New Yorkis Carnegie Hallil esinedes ja selle kleidi disainis Hattie Carnegie. Ja tema nimi on seostatud elegantsi ja selliste väga kaunite rõivastega. Miks ta just selles toas on? On sellepärast, et see toa nimi on Piirideta eestlane ja selles näitusosas me räägime nendest eestlastest, kes on laias maailmas läbi löönud. Näitusel näeb ka Rein Rannapi päris esimest käsikirja ajast, kui helilooja oli umbes 3-4-aastane. Teose nimi on Õnnetus. Selgub aga, et kultuuriinimesed on alati olnud ka spordilembesed. Dirigent Eeri Klass näiteks harrastas boksimist. Ta oli väga suur boksiarmastaja ja isegi inimesed mäletavad, et ta küll käis lasse muusikakoolis õppimas viiulite. Aga kui ta läks boksitrenni, siis ta jättis viiuli koju, pani oma boksikindad sinna ja seda meenutataksegi, kui et ta käis boksitrennis viiuliga. Näituse tarbeks valiti esialgu ligi 700 000 museaali seast välja 200. See järel toimus lõplik valik juba lugude järgi, mida esemed jutustavad. Mõned on üldse esimest korda väljas. Meil on ka esemeid, mis on tulnud meile alles viimase paari kuu jooksul näiteks muuseumis, aga mis väärivad täpselt seda väljatoomist. Need samad reketid. Tõnu Kaljuste ja Ino Kaljuste reketid. Võimalus perega teatri- ja muusikamuuseumisse minna avaneb juba sel pühapäeval, kui toimub muuseumi perepäev. Eesti kohale jõudis Islandi vulkaanipurskest pärit vääveldioksiidi pilv. Mingit mõju õhukvaliteedile või kliimale see ei tohiks avaldada. Pilve liikumist siiski jälgitakse. Mis aga mõjutab Tallinna ilma lähipäevil, vaatame kohe järele. Laupäeval on pilves ja õhtupoole vahelduva pilvisusega ilm. Tuul puhub läänest 5-6 meetrit sekundis. Öö hakuks vaibub kuni 3 meetrit sekundis. Temperatuur on 2-5 graadi, ent õhtu lõpuks jõuab nullini. Pühapäeval on pilves ilm, mis õhtu lõpuks muutub selgeks. Päeval võib sadada ka vihma. Puhub muutliku suunaga tuul 1-3 meetrit sekundis. Temperatuur on 2-5 graadi, öö hakuks jõuab aga 3- külmapügalani. Esmaspäeval on ilm taas pilves ning võib sadada ka vihma ja lörtsi. Puhub valdavalt läänekaare tuul 2-3 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1-3 graadi. Õhtuks läheb külmaks ja öö hakuks on juba -2 graadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!